Bonjour et bienvenue dans Miss Beauté by Yves Rocher. Profond, brillant, envoûtant, le maquillage s'inspire parfois des pierres précieuses. Alors à défaut de pouvoir se l'offrir en bijoux, si on craquait pour un maquillage émeraude, radieux et très sophistiqué. Aujourd'hui, Max Herland, maquilleur conseil de la marque Yves Rocher, va nous montrer qu'on peut facilement s'approprier la couleur verte en maquillage, que l'on soit blonde ou brune. Magali nous révélera ensuite sa petite astuce pour passer au vert sans freiner. Mais avant, plongeons-nous dans la légende de cette teinte aquatique. Dans les mythes antiques, l'émeraude est attribuée à Vénus, déesse de l'amour. Sa couleur est quant à elle associée à beaucoup d'êtres mythiques et fascinants liés à l'eau tels que Neptune, les Néréides et les nymphes. Autrement dit, avec un maquillage émeraude, vous serez digne d'une vraie déesse de la mode. Pour réaliser ce maquillage lumineux, il vous faut un fond de teint Pure Light, un stylo correcteur et un blush. Pour le regard, vous aurez besoin des fards à paupières vert clair, vert moyen, vert intense et violet pop mat, ainsi qu'un crayon regard 3 en 1, un mascara et un gloss Sexy Pulp pour les lèvres. Et pour marier ces couleurs, je reçois Max Herland. Première étape, le teint. Sur une peau bien hydratée, masquez vos imperfections et apportez des touches de lumière là où votre visage en a besoin, avec le stylo correcteur éclat, puis travaillez au pinceau et à l'éponge le fond de teint Pure Light pour un résultat de pro. Fixez le tout, passez un voile de poudre sur le visage. Place à la couleur. Le regard sera le centre de votre nouveau look. Appliquez tout d'abord le crayon noir au ras des cils supérieurs et inférieurs. Tirez sur la paupière pour un tracé ultra précis. Travaillez avec l'aplat du crayon pour plus d'intensité, tout en douceur et dégradez la couleur. Estompez-la doucement vers le haut de la paupière. Fixez le crayon à l'aide de la couleur violette, en haut et en bas. Appliquez le vert clair dans le coin interne de la paupière supérieure à l'aide du pinceau. Puis, travaillez en fondu le coin externe de l'œil en posant le vert intense et le violet. Intensifiez l'effet en apposant le vert moyen avec l'embout mousse. Appliquez ensuite le mascara de la racine vers les pointes, tout doucement pour attraper chaque petit cil grâce à l'embout sphérique de la brosse. Sur les cils du bas, faites un mouvement en forme de croix. Brossez à l'horizontale, puis à la verticale. Mettez maintenant en valeur votre bouche. Appliquez d'abord le stylo incolore au cœur des lèvres, puis estompez. Déposez ensuite le gloss, bouche fermée, du centre vers l'extérieur. Enfin, offrez-vous un vrai coup d'éclat avec un blush rosé sur le bombé de la pommette. Tapotez-les avec le plat du pinceau pour obtenir un effet bonne mine, mais sans faire de démarcation. Enfin, si vous avez envie d'un teint ensoleillé, comme après une semaine de vacances, réchauffez votre visage avec une poudre de soleil en passant le pinceau large sur le front, les joues et le menton, là où tapent les rayons. J'ai longtemps cru que le vert sur les yeux, c'était un truc de grand-mère. Cette année, je révise mon jugement. Il n'y a pas plus tendance. On le connaît glamour, mais on peut aussi facilement lui donner un twist plus rock'n'roll en l'associant à un eyeliner noir et à un look branché avec un slim cuir et des boots cloutés. Et je suis prête pour la soirée. Vous voyez, désormais, vous n'avez plus aucune raison d'avoir peur du vert. Si vous avez peu de temps ou que ce maquillage vous semble un peu trop compliqué, rien ne vous empêche d'adopter une version simplifiée et plus discrète pour la journée. Appliquez simplement une teinte d'ombre à paupières verte et soulignez votre regard avec une belle frange de mascara noir.